كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Bann frer, premie zafer, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Kapav parfwa, kan nou pa trouv bann rekonpans ki Allah inn rezerve pou nou, kapav nou yakin, nou konviksion, li enn tipe diminie. Alor, se pou sa bizin fer rapel konsernan bann rekonpans ki Allah inn garde kan nou asiz dan enn lakaz parmi bann lakaz Allah, savedir masjid. Li dir lakaz parmi bann lakaz Allah dan hadith la. E nou lir ayat Quran, e nou etidie ayat Quran, e nou aprann konsernan ayat Quran, eksepte ki nou gagn kat benefis. E sa kat benefis la, pena so egal dan dounia. Savedir nou pa pou kapav al kelkepar nou aste sa. Nou pa pou kapav. Nimero 1, حفتهم الملائكة, bann farishta anvlop zot. Savedir kan farishta pe anvlop nou, savedir nou dan konpagni, nou bann konpagni de farishta. Bon, enn lot riwayat dir ki Allah subhanahu wa ta'ala demann bann farishta, ki sa bann dimoun la vinn rode, ki zot pe rode? Bann farishta dir, bann la pe rod jannat, ya Allah. Oh, bann la pe rod jannat, eski zot inn trouv jannat? Bann malaika dir, non, bann la pa'nn trouv jannat. Allah demann bann malaika, be ki pou arive si bann la ti trouv jannat? Savedir ki ti pou sa lanvi de gagn jannat la? Li dir, be ti pou boukou plis ankor. Alor Allah dir bann malaika, al donn bann la bon nouvel ki zot gagn jannat. Sa kiksoz la de nos jours, koumsi dire, pena so valer. Mo dir, ki zafer jannat, mo dir, apre nou, bhaijan, la mo ena sipa kantite det la, la mo ena mo problem, mo vwazin pe zet salte kot mwa, mo garson pa pe ekoute, mo belfi pe lager ar mwa, belfi pe dir belmer pe lager ar mwa, lot pe dir problem, problem dan kominote, problem aktivis lor terin, problem lager, problem interrelizion, problem rasism, problem, tou kalite problem. Ki ou pe koz jannat? Parski telman sa leker la inn ranpli avek dounia, so fason ki li evalie bann kiksoz, kouma li pou evalie sa? Li pou evalie li dapre axirat, ouswa li pou evalie dapre dounia? Dapre dounia, li enn zafer normal. Seki ena dan leker, se samem ki pou rezone dan nou lekor. Nou bizin konpran zafer. Par exanp, enn ser pa ankor met jilbab, ki li dir? Bann ki met jilbab la, zot, zot vantar, zot gran nwar. Mwa, mo leker prop, mwa. Non, si to leker prop, to pou met jilbab, to osi. Selwi ki pa met jilbab, li fer vantardiz, li ena enn lot problem dan so leker, li ena enn maladi ki apel vantardiz. Me li pena sa maladi ki fer li pa met jilbab la. Me tousala se bann maladi mem, parski lamaladi fer nou dezobeir Allah. Lamaladi ki ena dan nou leker fer nou dezobeir Allah. Nou anvi evalie ki kantite iman ena dan nou leker, se par evalie kantite aksion ki nou fer bon e ki kantite aksion nou fer pa bon. Eski sa kler? Alor, mo pe rod dir ki, kan nou sit bann hadith kot montre fadl, fadl vedir benefis ki gagne kan asiz dan enn lakaz parmi bann lakaz Allah, pou nou ekout Quran, koumsi dire, dimoun la, li leve, li marse, li ale, koumsi nanye, kouma dir, nanye pa striking. Ki zafer striking? Ki zafer striking ou pe dir laba? Mo pe dir ou enn zafer striking, malaika anvlop ou. Deziem, nazalat alayhimus sakina. Trankilite desann lor zot. Azordi zour, avek kas pa kapav aste latrankilite. Me dan enn majlis ilm, dan enn serk kot pe aprann Quran, gagn trankilite. Nimero 3, haffathumul malaika, ghashiyathumur rahma. Allah so rahmat anvlop sa bann dimoun la, nway zot ek rahmat Allah. Rahmat Allah, e nou pou rant dan jannat avek rahmat Allah, hein? Nou pou rant dan Jannat avek rahmat Allah. Nou bizin rahmat Allah pou rant dan Jannat, mem nou fer bon aksion. Se sa ki nou Rasoul finn ansegn nou. E dan enn majlis ilm, dan enn serk de konesans, kot pe aprann Koran, zot kone enn alim, se kan li vinn dan enn leson, li bizin explik dimoun Koran. E li bizin explik dimoun Sunna. Li pa vinn rakont zistwar liv. Non, non, non. Kan li vinn pou rakont dimoun, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li bizin ansegn li Koran. Parski Koran ki so gid. Kouma mo ti dir dan Jumma. E Sunna, se so model. Se so tariqa. Se so mwayin ki pou amenn li kot Allah subhanahu wa ta'ala. Ena enn sel tariqa ki amenn nou kot Allah subhanahu wa ta'ala, se tariqa de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam. E sa, ummat dan lemond an antie, pena okenn diverzans lor la. Alor, enn alim, kan li asize, li pa vini, li dir, dan sa liv la, li pe dir ki enn zour li al masjid, e letan li al masjid, laba li trouv enn ti bolom, li trouv enn ti bolom, lerla li get ti bolom la, ti ena enn tigit seve dan so pos, lerla li tir seve dan so pos la, lerla li dir, be, nou, nou pe bizin Koran avek Sunna, parski Koran ki nou gid. Nou pou trouve ki Koran ki nou gid. Alor, bann frer e bann ser ki pe get mwa live, savedir ki sa kat benefis ki gagne kan asiz dan lakaz Allah la, mo pe remarke ki, koumadir, rien n'était. Koumsi dire, enn zafer normal sa, koumadir, e nimero 4 ladan, se wa dhakarahumullahu fi man inda. Mo'nn mansionn kat benefis dan sa hadith ki, wa ma ijtama'a qawmun fi baytin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu illa haffathumul malaika wa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyathumur rahma wa dhakarahumullahu fi man inda. Kat benefis. Enn, farista anvlop nou, rahmat nway nou. Nimero 3, trankilite desann lor nou. E nimero 4, Allah mansionn nou non dan so darbar kot li laba. Wa dhakarahumullah fi man inda, Allah mansionn zot non. Mo panse sa kler, me selman, ena boukou hadith pou montre benefis, faver Allah, kan asiz pou pran konesans, me selman, la nou pa pou kapav rant dan tou sa. Ale, rad, sa se pwin nimero 1. Pwin nimero 2. Sa Lislam ki nou pe viv la, sa Islam ki nou pe viv la, se enn Islam ki'nn perfeksione sa. Ki'nn ariv li? Inn perfeksione. Allah inn perfeksionn al-Islam. Ki ayat Koran sa? Allah inn perfeksionn al-Islam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islama dina. Sa se enn ayat Koran. Mem nou pa konn so arab, nou kone ki din inn perfeksione, Allah so faver inn devers lor nou, e Allah inn kontan ki nou pran Lislam kom le mwayin pou nou viv dan dunya. Dan axirat, pena pou viv dapre Lislam, dan axirat nou pou viv dapre axirat. Dan axirat se rekolte fason nou viv dan dunya. Kler? Dan axirat ki ete? Se rekolt, se rezilta de seki nou travay dan dunya. E dan dunya nou bizin travay dapre Lislam. Nou manze dapre Lislam, nou bwar dapre Lislam, nou abiye dapre Lislam, nou fer maryaz dapre Lislam, ziska divors nou fer dan Lislam, lager osi nou lager dapre Lislam, kontan nou kontan dapre Lislam, deteste nou deteste dapre Lislam, nou fer biznes dapre Lislam, nou marye dapre Lislam, nou deal avek nou vwazin dapre Lislam, nou grandi nou zanfan dapre Lislam, nou fer nou mayet dapre Lislam, nou fer Lislam kan nou pran larzan prete dapre Lislam. Parski Lislam, perfeksion. Perfeksion la, kisannla inn perfeksionn sa? Kisannla? Hein? Allah ki'nn perfeksionn sa. Allah ki'nn perfeksionn sa, pa dimoun. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li enn model parfe li osi. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana, 33:21, ki dan Rasoul sallam, ena enn model parfe. Enn din parfe, enn model parfe. Liv la ki pozision, Koran la ki ete? Parfe, pa parfe? Eski li'nn res insanze? Eski liv la inn res insanze? Liv la pa sanz ditou. Pena okenn alterasion, savedir liv la osi parfe. Wi, non? Lislam parfe, so model parfe e so liv parfe. E so kominote ki'nn viv Lislam, odebi li osi ti parfe. Allah dir, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Zot, pe dir bann sahaba, zot meyer kominote ki Allah inn fer aparet parmi insan. Kler? Bann oulama dir, sa meyer kominote la, sa umma khayriya la, li ena bann karakteristik li. Enn, de, trwa, kat, sink, li ti koumsa. Si nou osi nou abiy nou dapre sa bann karakteristik la, nou osi nou pou zwir sa khayra umma la, ki nou osi nou meyer kominote. Selman, si nou, nou sorti dan sa kominote la, me selman Nou fer aksion de bann ki gagn koler Allah, me nou pou ankor res meyer kominote? Mo donn zot enn lexanp fasil. Nou'nn aste lanti, nou'nn aste kalbas, nou'nn aste gos, nou'nn met li dan tempo, nou pe atann briani sorti? Non, nou atann briani sorti? Pa posib. Si nou'nn met bann ingredian pou gagn koler Allah, nou pou vinn meyer kominote, nou, dan nou lepok? Hein? Kouma kapav sa? Boukou dimoun nou pe rat, sirtou bann aktivis ki lor terin, zot pe rat fason pou nou gagn sa loner ki Allah ti donn nou la, e nou pe rat fason pou protez mousalman, parski nou pa kone kouma fer li, dapre Koran ek dan Sunna. Kan nou pe aste lanti, e nou'nn aste kalbas, e nou'nn aste gos, e nou'nn met li ek so masala dan tempo, li pa pou sorti briani. Mem bann dari la, milie sorti, mem malaika fer, li pa pou sorti koumsa, zame. Parski dan prinsip Allah, li pa koumsa. Mo pe rod dir, si nou mizilman, nou'nn met tou bann ekwasion kot gagn koler Allah, kot gagn egarman, kot gagn pinision, kot gagn Allah so sakhat, so ghadab, so koler lor nou, kouma nou pou vinn meyer kominote? Alor bann mufassirin ki dir, kan Allah inn dekrir meyer kominote, bann sahaba, radiyallahu anhum, parski zot inn zwenn sa bann ingredian pou vinn meyer kominote, Allah inn fer zot meyer kominote. Kler? E si nou, aster, dan nou lepok, ena boukou hadith ek ayat Koran, nou trap sa bann ingredian pou nou osi nou viv sa loner ki bann la ti viv la, ki pou arive? Allah pa pou donn nou? Akoz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn wafat, nou pa pou zwir li? Non, nou pou zwir li parey. Me le problem, nou pa pe kone ki ingredian bizin pou nou gagn sa loner ki Allah ti donn sa bann la. Nou pe swazir ingredian ki pou gagn koler, nou oule gagn rezilta kot Allah pe fer nou vinn meyer kominote. Kler sa explikasion la? Mo pa panse ki difisil pou konpran seki mo pe dir. E la mo pa pe koz zis enn group dimoun, mo pe koz imam, mo pe koz maulana, mo pe koz kominote, mo pe koz lafami mizilmann, mo pe koz so bann preser, so bann profeser, so bann dokter, so bann politisien, ant gime osi. Kan nou pa konn bann ekwasion ki amenn sa loner ki Allah ti donn bann sahaba, e nou anvi gagn sa loner la, be pa pou gagne. Par nou lintansion, nou pa pou gagne. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dir, "Kam muridin min khayrin lan yusiba." Kan dimoun, konbien dimoun ena bon lintansion, me li pa pou gagn so rekonpans parski ki fer? Li pa konn le mwayin ki pou fer pou gagn sa, pou realiz sa lintansion la. Zot pa konn hadis, trwa shabab, trwa zenn ti al kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann madam, pou al poz kestion kouma li fer ibadat, zot tande sa? Enn la ti dir, mo pa pou, kan zot fini sorti laba, zot fini fer zot investigation, zot retourne, ki zot dir, mwa, ki zot dir, tchatcha? Enn la dir, mwa pou marye, ki tchatcha? Trouve tchatcha, savedir par lord Allah. Non, mo pe dir zot enn zafer, kan mo pe poz kestion, se bann kiksoz ki normalman tou dimoun bizin kapav reponn, parski se bann baz. Kifer tchatcha pe kapav reponn, savedir li, li fini pas par enn formasion, kot li, mem li pa konn li an arab, mem li pa konn so ayat Koran exakteman, me li kone ki pe dir, li kone ki pe resite, sa montre ki kantite, ki formasion ki sa bann frer la inn gagne. Kouma mo dir toultan dan explikasion, nou, kan nou sorti Sunna Jamaat, kan nou konverti, mo apel sa konverti, nou ti aprann, kan nou koumans aprann, 59, 7, 33, 21, 33, 36, 4, 59, 4, 60, 4, 65, 1, 59, tou sa bann ayat Koran la, kouma dir, nou ti aprann li, kouma dir, fini kone sa, parski sa se bann pionie, 33, 36, 33, 21. Sa se bann ayat Koran ki tou mousalman, mo pa pe dir ki nou pa bizin konn lezot ayat, me sa se bann ayat Koran kot montre pilie de nou iman e de nou manhaj, de nou tariqa, de nou fason de fer. Me sa hadis la form parti de bann hadis ki tou dimoun bizin kone. Parski sahaba inn anvi fer ibadat. Kan inn fini anvi fer ibadat, inn al fer investigation. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer ibadat. Right la? E kan zot fini gagn zot konklizion, zot dir, enn la dir, mwa, mo pa pou marye, enn la dir, mo pou gard roza toulezour, enn la dir, mo pou fer ibadat tout long lanwit. Rasoul sallam ki dir zot? Ki so repons inn donn zot? Eski sahaba pa ti fer bon lintansion? Lintansion bon, pa bon? Lintansion bon. Eski se ibadat mem ki zot pe rod fer, ouswa zot pe anvi dezobeir Allah? Ki zafer ki pa bon la? Me ki pa bon? Lintansion bon, sa ki zot pe rod fer osi ibadat, me ki pa bon ladan la? Tariqa. Tariqa pa bon, manhaj pa bon, fason fer pa bon. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Faman raghiba an sunnati, falaysa minni," selwi ki detourne de mo sunna dan fer so ibadat, ant gime. Parski dan hadis la, pa dir dan fer ibadat, parski se ibadat ki bann la ti pe al fer. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir bann la, selwi ki detourn li de mo sunnat, hein, li pa parmi mwa. Kan li pe dir sa, ki zafer? Li pe rod dir zot, kan zot fer ibadat ki ibadat avek zot bon lintansion, si li pa dan tariqa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sa ibadat la rezete. Sa kler? Kler sa, bann frer? Savedir din inn perfeksione, nou model parfe, 33:21, e nou Koran parfe, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhoun." Allah inn prezerv nou Koran. Kone kifer Allah inn prezerv nou Koran? Si dimin alim mont lor sa minbar la, li koz enn koze lekontrer Koran, avek adab, avek adab selman, kan Jumma fini, dir, "Bay, get enn kout sa ayat Koran la ki pe dir la." Zot kone, parfwa kan explike la, kouma dir, tro boukou kiksoz vinn dan mo latet. Ayat Koran, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Dayer, sa ayat Koran la pou vinn ar mwa la, dan mo explikasion de sadaqa. Allah dir, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israil." Ekout sa ayat Koran enn kou. Tou bann manze, Allah inn fini fer halal pou Bani Israil, ki halal, ki haram. Inkrwayab, inkrwayab, bann frer. Ziska Allah subhanahu wa ta'ala, li pa dakor. Li pa dakor ki li'nn fer enn manze halal lor twa, e twa to fer li vinn haram lor twa. Allah pa dakor, ziska manze. Komie ayat Koran dan soura An'am ek dan soura Maida ena pou montre sa din al-Islam so perfeksion. Alor, Allah dir, "Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Tawra." Bann ki'nn fer, zot inn fer bann manze vinn haram par zot mem. Sertin laviann, misie pa gagn drwa, madam pa gagn drwa manz sa, laviann dan ledo pa gagn drwa manze, lot pa gagn drwa, pa gagn drwa. Anfin, sa enn lot leson nou kapav explike. Allah ki dir, be, zot pe fer kiksoz vinn haram? Be, "Qul fa'tu bit-Tawrati fatluha in kuntum sadiqin." Si zot vre sa ki zot pe dir lor minbar, si mousalman adopte sa prinsip ki ena dan sa ayat Koran la, selman mwa mo pe redir, avek adab, avek respe. Kan sa alim la, li vini dir nou bizin fer normalizasion relasion avek Izrael. Dir, "Bhayjan, pa kapav sa, ki ou pe koze? Koran ek hadis pe dir lekontrer, kot ou'nn al gagn sa ou?" Si bann mousalman, zot ti atase avek zot Koran, kan sa savan la, li mont lor minbar, e li sanz sa din la, apre Jumma, mo apel li trankil dan enn kwin, "Imam, ayla, sa ayat Koran la pe dir sa, sa, sa. Ou sa, kot ou'nn trouv sa dan Koran? Kisannla ki'nn dir sa koze la? Kot nou Rasoul inn dir sa?" Ki ti pou arive? Lerla ti pou ena istiqama. E se sa, se enn prinsip ki Allah inn servi dan Koran avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kont bann Yahoud. Allah dir avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Qul," dir zot, "Fa'tu bit-Tawrati," amenn Tawra, nou lir, "fatluha in kuntum sadiqin," si zot vre, zot pe koz vre, zot pe dir Allah inn fer tel manze, tel manze haram, amenn zot liv nou gete. Sa se enn prinsip ki Allah inn done dan Koran. Enn prinsip, lerla mem ki bann la kan pou amene ki zot pou fer. Kan zot pe lir la, zot kasiet enn parti. Pourtan alim pe explik enn ayat Koran. Mo pe dir zot, inkrwayab, ayat Koran la pran 82, 83, 84, pe explik mem zafer. Li lir ziska 82, li aret, li pa lir 83, 84. Dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E pe et swivi dan lemond mizilman. Pa pe et swivi par le Morisien, pe et swivi par lemond mizilman. Mo'nn fatige, mo pa pran non aster. Sa aksion ki bann Yahoud inn fer, kan inn vinn amenn Koran lor ayatul rajam, konsernan kan enn madam fer zina, kan zot vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot lir enn parti ayat Koran, zot kasiet enn parti ek zot lame. Sa ki'nn fer sa? Dan nou kominote, an piblik, lor social media, lor Facebook, lor soz, an piblik li ete, enn dimoun vini, li pran enn ayat Koran, li koumans lir, li lir 5, 82, li aret 82 pou li explik so lopinion, pou li explik so konsepsion, pou li explik so analiz, pou li ris kominote dan enn direksion, li pa dir 83, 84. E kan ou lir 83, 84, pe dir lekontrer seki li pe explike. Divan tou dimoun sa. Divan tou dimoun nou pe koze la, nou pa pe koz, kouma dir, enn zafer personn pa pou trouve, tou dimoun pe trouve. Selman mo'nn fini explik sa dan enn live, mo ti fer enn live, 40 minit, mo ti fer enn live. Zot kapav demann Frer Nawaz, zot ekout li, mo'nn explik sa laba, mo pa pou kapav re-explik sa ankor, parski lerla mo pou sorti andeor. Me la, nou pe koz sa din ki'nn perfeksione la, sa model ki'nn perfeksione la, ek sa liv ki apel Al-Quran, ki Allah inn gard li intak, ki sakenn parmi nou, nou pena konesans, kan alim la ki pou dir ou, dir, "To konn arab twa?" "Non, mo pa konn arab, mwa." "Kot to'nn aprann?" "Mo pa kone." "Wi, mo pa kone, selman mo pe poz twa kestion, donn mwa so repons." Li bizin donn ou repons. Enn dimoun vini dir fer normalizasion relasion avek Izrael, kouma kapav fer sa avek lennmi Allah subhanahu wa ta'ala? Kouma kapav fer sa? Kouma kapav fer sa? Ayat Koran ek hadis pe dir lekontrer. To ena ki lexplikasion, montre nou, kapav to ena rezon. Me sa, se enn prinsip ki ena dan Koran. Sa kler? Right? Non. Redir? Konsern, ki zafer? Redir? Wi. Redir, eski? Mo pa konpran kouma Turki vinn la, la. La, seki mo pe explike pa Turki la. Mo pa pe dir Turki la. La, mo pe explik, kan nou explik Koran, nou fer mem karakter de bann Yahoud, nou lir sa ti bout ki nou bizin lir la, kot ariv sa bout ki kont nou, ki klarifie kiksoz la, nou kasiet li ek nou lame. Sa ki inn arive lor 582, 484. Bon, sa pwin la kler la, mo kapav al lor lot pwin? Right, trwaziem pwin. Sa Lislam, aster ki'nn perfeksione, li enn Islam ki fasil. Tandi mwa osi, mo dir sa, li fasil. Kisannla ki'nn dir li fasil? Mwa? Mwa, mo vini avek mo tigit enn gout delo konesans de lamer, mo vinn dir Lislam fasil? Kisannla ki'nn dir Lislam fasil? Allah inn dir fasil. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir fasil dan Sahih Bukhari, "Fa inna ad-dina yusrun", din se fasilite. Lerla ki dan Jumma kot zot ki mo'nn dir, dan pratik din ki ena fasilite. Kan nou pratik din ki ena fasilite, parski fasilite, se seki Allah dir, pa fasilite, se seki mo latet dir. Nou pran enn lexanp dan lakaz. Enn papa, li ena zanfan, so zanfan ena 10 an, li pe dir li, "Fodre pa dan lapli to sorti, to roul bisiklet, to fer sa, to fer sa, li pa bon pou twa." Garson dir, "Non, li bon." Me kisannla ki so koze ena pli valer? Se le papa, parski kifer? Parski li ena lexperyans, li pe trouv deor, li pe trouv letan, li kone ki pou arive, bisiklet, kapav, e an se moman nou pe gagn flash flood. Flash flood ve dir enn inondasion soudenn. Kan zot tann dir le mo flash flood, ve dir enn sel kou zot trouv tou normal, lapli nek tonbe enn kout, Goodlands nwaye. Se parski inn koumans ariv sa koumsa. E an mem tan ki li pe nwaye, lezot plas dan Moris, koumsi dire rien n'était. Samem ki apel sa flash flood. Alor, papa la, li baze lor sa, li pou dir so zanfan, me ki kiksoz ki apel fasil? Seki mwa mo trouv fasil, oubien seki Allah dir fasil? Kisannla? Allah dir fasil. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fa inna dina yusrun." Right? Mo donn zot enn, anfin, la mo kapav explik boukou explikasion pou montre kouma Lislam fasil. Mo donn zot enn sel ayat Koran, apre mo al lor pwin nimero 3. Allah dir, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." So tradiksion ki ete? Seki zot kone, pa gagn per, seki zot kone la, samem sa. Allah pa donn nou enn fardo ki nou pa kapav sarye. Ekout bien la. Savedir Lislam, se enn fardo ki insan kapav sarye. Parski si pa ti kapav sarye, sa ayat Koran la vinn, li vinn fos. Selman, eski ena enn fardo pou sarye? Oubien non? Wi, ena enn fardo, parski li dir, "La yukallifullahu nafsan", Allah pa donn insan enn fardo ki li pa kapav sarye. Savedir ki li donn li enn fardo ki li kapav sarye. Savedir al-Islam, se enn fardo ki kapav sarye. Kan Abdullah ibn Abbas, li fer tafsir sa ayat Koran la, zot kone ki li dir? Li dir, "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Allah oule fasilite pou zot, Allah pa oule difikilte pou zot. Li dir, "Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum." Li pran bann ayat Koran kot montre ki Lislam se lafasilite, Lislam se dibien, Lislam se pena lanbara, Lislam se kiksoz ki bon pou twa, seki Allah kone. Li pran tou sa bann ayat Koran la, li atas li avek sa ayat Koran kot li explike. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Kan li dir, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha", ki Allah pa donn insan enn nafs, enn fardo ki li pa kapav sarye, vedir ki Allah inn donn nou enn fardo ki nou kapav sarye. Savedir Lislam se enn fardo ki nou kapav sarye. Savedir inplemantasion Lislam se enn taklif, se enn wajib, se enn devwar ki nou kapav met an pratik. Li pa enn lexame HSC pou enn zelev first. Allah inn donn lexame la, ena zelev first, ena zelev segonn, trwaziem, katriem, tou, parmi insan. Mo fer li vinn pli fasil, mo vizializ li pou zot, ouswa mo figir li pou zot, pou zot pli konpran. Parmi insan, ena zelev first, ena zelev segonn, trwaziem, katriem, sinkiem, siziem, form 1, form 2, form 3. Kan Allah inn donn lexame, ki nivo lexame li inn done? Li inn donn enn lexame baz, first. Kot tou dimoun kapav pase, answit sakenn de so nivo, li pou gagn lexame spesifik pou li. Inn donn so repons tou. Non, la ki mo pe rod dir, kan dir la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Allah pa donn enn fardo ki nou pa kapav sarye, savedir li donn nou enn fardo ki nou kapav sarye. Aster be parmi dimoun, ena diferan fardo ki nou kapav sarye, pa vre? Ena enn fardo ki tou dimoun pou pas dan sa tes la, sa tes la, li tes first. Dimoun form 2 osi, form 2, segonn osi pou fer tes first, sink fwa namaz. Dimoun trwaziem osi pou fer tes first, pa koz manti. Dimoun katriem osi pou fer sa tes la, madam la bizin met so jilbab. Dimoun siziem osi pou fer tes la. Savedir se enn tes ki tou dimoun pou kapav fer e seki pli feb osi pou kapav fer. Answit, a deziem nivo de tes ki Allah donn nou, sa dapre nou iman, tank nou iman monte, tank nou tes vinn pli difisil. Selman touzour, mem prinsip pou kontigne adopte, ki tank to daraja monte, savedir tank to kapav sarye pli lour, to pou gagn lexame dapre to kapasite. Zame Allah pa pou donn enn dimoun diferan kalite tes. Non, enn tes ki li pa kapav sarye, mem so tes zeneral, mo pe redir la, ena enn tes ki apel zeneral. Tou dimoun bizin pas par sa tes la, sink fwa swalat, pa koz manti, pa kokin, pa bwar lalkol, pa fer zina. Sa se enn tes, pa pou ena enn parti dimoun pou gagn tes la, enn parti pa gagne, non. Tou dimoun pou gagn sa tes la, pe konpran sa la? Zot tou? Bann tiatia, pe konpran la? Ena enn tes, tou dimoun pou gagn parey. Sa tes la, Allah inn get pli feb insan, lerla li inn met bann tes la. Parski pou bann feb la, pa dir nou pa kapav pase. Answit, ena enn deziem lexame ki nou tou nou pou pase. Sa deziem lexame la, se tank nou daraja monte, dan segonn, nou pou gagn lexame segonn, dan trwaziem, nou gagn lexame trwaziem, dan form 5, nou gagn lexame form 5. Alor, ena enn lexame ki tou dimoun traverse, par exanp, mo donn enn lexanp. Eski enn profeser, se lexame de dimoun ki dan first? Li ena enn lexame, pena enn lexame sa profeser la. Kouma li ansegn so zelev, ki amanat li ena anver so zelev, kouma li okip so zelev, kouma li okip so klas, ki zefor li fer pou montre so klas. Sa lexame la, eski tou dimoun pou gagn sa? Setadir, se enn lexame zeneral ou se enn lexame spesifik? Spesifik. Savedir, mo fini explik zot, pou ena enn lexame ki tou dimoun pou traverse, apre pou ena bann lexame spesifik, sakenn dan so domenn, li pou gagn so lexame. Kler? E sa lexame ki zeneral la, li dapre kapasite pli feb insan, e sa lexame ki spesifik la, sakenn pou gagn li dapre so iman. Kler? Right. Mo donn zot enn lexanp fasil konsernan roza pou montre Lislam kouma fasil. Mo ena plizier lexanp devan mwa, mo donn zot enn sel parski par lord Allah, zot abitie ekoute, zot pou konpran li fasil. Mo pe montre la, sa Lislam ki parfe la, li fasil. E li realis. Li pa enn din, kouma dir, ki bizin al dan kwin montagn pou viv li. Li pa enn din ki, kouma dir, zis bann malaika ki, non, non, non. Li enn din ki insan, avek so bann mankman ki ena dan li, li pou kapav viv li. Hein? Right la, ekout sa. Mo donn zot enn lexanp dan roza Ramadan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn hadis ki trouv dan Sahih Muslim. Li dir, "Man nasiya wa huwa sa'im, fa akala aw shariba." Selwi ki inn bliye li roza, oubien li roza, li'nn bliye, e li'nn manze ek li'nn bwar. Kouma dir, mo dir enn zafer, fer kouma dir, bay sez la, bay infirmie, li enn ti profeser dan klas, right? Li'nn dir personn pa gagn drwa manze, enn zelev manze, ki li fer premie zafer? Deor. Ale deor. Toutswit pran to sak deor. Mo'nn dir pa manze, to'nn manze. Allah subhanahu wa ta'ala, non. Parski li, li'nn kre insan. E li konn insan so lafors ek so febles. Kan so febles inn port viktwar lor li, Allah subhanahu wa ta'ala rekonet sa febles la e li donn bann solision pou sa dimoun ki'nn fail sa tes la par so febles. Mazine ki ti pou arive si enn dimoun, kouma li bliye, li'nn manze, so roza kase, me konbien dimoun so roza ti pou kase? Parski konbien dimoun bliye? Mwa, dan mo lavi, mo pa rapel ki kantite fwa inn ariv mwa ki mo'nn bliye mo roza. Mo rapel, mo ti pe zwe foutbol dan premie divizion, match pe deroule, mo roza. Kan rant dan vestier, mo'nn bliye, mo bwar delo. Mo'nn bliye sema mo roza. Me mo ti roza pandan match. Mo pe koz premie divizion. Alor, sa se enn kiksoz ki ariv tou dimoun. Me Allah subhanahu wa ta'ala inn tret sa issue la. Li'nn tret sa issue la parski li enn karakter imin ki existe dan insan. Li pa donn nou enn din ki nou pa kapav viv, kouma mo pe dir, profeser ti dan klas, li dir, "Mo pa le personn manze, bwar." Enn zanfan kouma manze, ki li fer? Enn kout duster, seki inpe brit, seki pa inpe brit, dir, "Pran to sak, asiz devan laport, deor. Deor." Allah subhanahu wa ta'ala, non, li Rahim, li Rahman, li Ghafour. Parski Allah kone ki bon pou nou e ki pa bon pou nou. Se pou sa ki Allah, so lezislasion, so sistem, se enn sistem ki match avek natir insan. Mo redir sa fraz la. Din Allah, se enn din ki apropriye pou natir insan, kouma insan ete. Li pa'nn donn li enn din ki kouma malaika bizin viv. Non. Alor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Falyutimma sawma", ki li'nn bliye, li'nn manze, li bliye, li roza, li'nn manze, oubien li roza, li'nn bliye, li'nn manze, "falyutimma sawmahu", ki li kontign so roza. Fini la. E pa zis sa, "Fa innama at'amahu Allahu wa saqa." Kisannla ki'nn donn li a manze, a bwar? Se Allah ki'nn donn li a manze, a bwar. Ki kalite sa lansegnman la? Mo pe dir, si enn non-mizilman pe ekout mwa, ti sifi sa explikasion la ki li rant dan din Islam. Ki kalite, ena enn lalwa, manz tel ler, aret manze tel ler, enn dimoun bliye manze, so roza pa kase, so zenn pa kase. Kifer? Parski Allah inn donn li a manze, a bwar, parski li'nn bliye. Kan li'nn bliye, Allah subhanahu wa ta'ala, li pardone e so roza pa kase. Sa se laperfeksion de Lislam. Kler? E montre kouma Lislam li fasil. Bon. Pwin nimero 4. Konbien minit la? Fini ariv 30 minit la? Bon. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir konsernan Ramadan. Mo pa pou sit zot tro boukou hadis lor Ramadan, parski zot pou res ekoute mem. Mo pou sit enn sel, apre mo pou rant lor sadaqa. Me mo'nn swazir enn hadis ki zot tou kone kan Ramadan vini, se enn mwa moubarak. Laport Jannat ouver, laport Jahannam ferme. Right? E Allah atas bann gro sheytan. Kifer inn fer tousala? Kifer? Pou donn sa insan la lokazion li travay dir, pou li rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parski kan enn mousalman li met an pratik roza, hajj, namaz, zakat, ek so kalima dan Ramadan, se sel mwa ki li kapav fer sa kat aksion la. Kat aksion nou kapav fer parmi pilie Lislam dan Ramadan. Ena enn zafer apel pilie Lislam, Arkanul Islam, five pillars of Islam, an Ourdou, Islam ke panch buniyade. Ena panch. Dan Ramadan, ena char ki nou kapav met an pratik. Ki char? Kalima, etablir swalat, donn zakat e gard roza. Be vi ki sa kat aksion la, mo kapav fer li dan Ramadan, se sel mwa ki mo kapav rapros avek Allah plis dan lemwa de Ramadan. Kler la? Aster kan mo fer bann nafil, mo rapros plis avek Allah, ziska ki Allah kontan mwa, e sa zot ekoute dan Jouma. Right la? Alor, sa tousala deroul dan Ramadan, alor enn dimoun, Allah inn donn bann bonis. Ekout bien la. Li donn bonis, li donn motivasion, li donn rekonpans, li ogmant rekonpans, li ferm laport Jahannam, li ouver laport Jannah, li atas sheytan, li pe miltipliye bann aksion boukou plis kan nou fer dibien dan Ramadan, e li gard enn miltiplikasion pou roza ki li pa'nn dir personn, parski li pou depas seki inn rakonte konsernan lezot aksion. Lezot aksion miltipliye par 10 ziska 700. Roza, pa'nn dir, parski li pou ilimite. Li pou ilimite. Alor, sa se seki pase dan Ramadan. Hadith ki mo ena avek mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kullu amali ibni Adam yuda'af." Enn mousalman, ninport kan li fer enn bon aksion, so aksion miltipliye. "Al-hasanatu ashru amthaliha." Enn bon aksion gagn 10 rekonpans. "Ila sab'umi'ati di'fin." Ziska par 700. Tou aksion. Ou donn enn lisien bwar, se enn aksion sadaqa, ou gagn 10. E 10 la, li kapav vinn ziska 700. Miltipliye par 700. Right la. Ou lir 10 ayat Koran, dan 10 ayat Koran, ena 50 let, 50 let fer 50 rekonpans, miltipliye par 10 fer 500, li kapav miltipliye ziska par 700, li vinn 500 par 700, savedir 50 000, li vinn 350 000. 10 let. Zis 10 let. Subhanallah. Alif lam mim, dhalikal kitabu la rayba fihi, ena 10 let ladan. Right la. Aster, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Illa sawm", exsepte roza. Tou bann aksion, miltipliye par 10 ziska 700. Me roza, non. Roza, Allah dir, "Fa innahu li", sa se pou mwa. "Wa ana ajzi bih", mwa mo pou gete par konbien mo pou miltipliye. Li gard li ouver, subhanallah. Right la. E li dir, kifer? Parski sa dimoun la, yada shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli, li kit so dezir sexiel, li kit so manze ek so bwar pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. Alor Allah, li, li pou gete kouma, par konbien li pou miltipliye bann aksion. Eski sa kler? Right? Si nou explikasion apre Ramadan, se sadaqa. Kifer mo pe explik sadaqa? Nou konpran linportans sadaqa e nou benefisie avek lemwa de Ramadan pou nou ogmant sadaqa. Parey kouma mo explik Ramadan ek namaz. Kifer pou bann dimoun pran konsians linportans namaz e dan Ramadan, li kapav benefisie avek sa sezon de benediksion la pou li improve so salat. Koumsa, mo explik lor Koran, e mo explik lor dua, e mo explik osi lor tahajjud. Kat leson inn fer, kot inn explik Ramadan ek sa kat size la. Azordi, se dernie size, se sadaqa. Mo donn zot enn ayat Koran lor sadaqa. Allah dir dan Soura Baqara, "مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة." Selwi ki depans so larzan dan fi sabilillah, li parey kouma dir enn lagrin. Right? "كمثل حبة أنبتت سبع سنابل", ki'nn prodwir set epi. "وفي كل سنبلة مائة حبة." E dan sak epi, ena 100. Sa se fason ki li vinn konbien? 7 par 100? 700. Dan ayat Koran la, Allah dir, subhanallah, azza wa jal, "والله يضاعف لمن يشاء." E li fini dir ki le nomb, zot kone kouma dir, kriteria ki Allah mete, se ziska 700, me selman Allah subhanahu wa ta'ala, antan ki Rabbul Alamin, e li, li konn halat de bann dimoun, li dir, "والله يضاعف لمن يشاء." Allah, li pou ogmant pou selwi ki li oule. Baze lor so konesans, li kapav miltipliye li par milion osi. E li dir, "والله واسع عليم." Allah subhanahu wa ta'ala, li wasi'un alim. So konesans, li tre, tre larz. Alor Allah subhanahu wa ta'ala kone sa dimoun la, li'nn fer enn sadaqa, 10 roupi, me sa 10 roupi ki li'nn fer la, Allah pou miltipliye li par milion fwa, li gagn 10 milion rekonpans. Me so nomb normal konbien? So normal standard konbien? 10 ziska, tou aksion miltipliye par 10, tou. Sa rahmat Allah sa. Rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Tou aksion miltipliye par 10, tou. E ziska 700 la, li baze lor sak dimoun so halat. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله", selwi ki depans so larzan dan fi sabilillah, "كمثل حبة", koumsi dir enn lagrin, "أنبتت سبع سنابل", li finn prodwir set epi, e dan sak epi ena 100 lagrin. Kler? Sa enn ayat Koran dan Soura Baqara. Dan Soura Al-Hadid, Allah dir, "آمنوا بالله ورسوله", amenn iman lor Allah ek so Rasoul. "وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه." Sa, se enn latitid, se enn mindset ki Allah pe ansegn nou. Ki sa larzan ki dan nou posesion la, se Allah ki donn nou sa dan nou dispozision pou nou depanse dan fi sabilillah. Li inportan konpran, dimoun li kapav krwar mo'nn travay, mwa mo'nn travay, mo'nn ramase, aster bay la, li pa fer nanye, li vini, we, mo trouv li malad, me selman, li nek pou asize li. Bhaijan, pa prese pou koze. Sa se larzan Allah subhanahu wa ta'ala. Se pou sa ki dir, "آمنوا", Soura Hadid 57, "آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا", amenn iman lor Allah ek so Rasoul, e depanse, "مما جعلكم مستخلفين", vedir, sa larzan ki'nn met dan to dispozision pou to fer li roule la, depans dan fi sabilillah azza wa jal. Kisannla ki'nn donn sa? Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa se enn latitid ki nou bizin konpran ki sa dibien ki ena dan nou posesion la, se seki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou, e nou bizin depanse dan fi sabilillah, kouma li finn donn nou lord. Ena de kalite sadaqa ki nou fer, de kalite depanse nou depanse, enn depanse ki wajib, oblize, apel li zakat, enn depanse ki sunna, seki nou apel li sadaqa. Li, dapre so sitiasion, li kapav vinn obligatwar osi enn zour, e li kapav vinn, li res sunna. Kler? Me kan dir sadaqa obligatwar, obligatory charity, nou pe koz zakat. Kan nou pe koz non-obligatory charity, se seki pa zakat. Me selman kapav arive dan bann sitiasion ki sa non-obligatory charity la, baze lor halat ki mousalman pe viv, li vinn faraz lor nou, dapre sitiasion. Me dan so lorizinn, li pa faraz. Right la. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Baqara touzour, "الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار." Get sa karakter la enn kou. Bann ki depans zot larzan, kan? Dan lanwit ek dan lazourne. Kifer dan lanwit? Kifer? Personn pa kone. pou personn pa kone, parski nou pou trouv valer de sadaqa ki inn fer an kasiet ki personn pa kone. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار", zot depans zot larzan dan lanwit ek dan lazourne, "سرا وعلانية", an sekre e an ouver osi. Kifer bizin fer sadaqa an ouver? Savedir kan enn dimoun, li sir ki so iman fix e so lintansion bon, kan li donn sa, li dir, "Ale, right, bye, mwa mo pe donn 10 000 roupi", savedir bann dimoun gagn ankouraze pou donn larzan. Parski sa, apel sa, kan li depans an ouver, e sa inn arive dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Me selman, ena, nou bizin gard enn parti sadaqa ki nou fer ki lame drwat done e lame gos pa kone. Nou pa pran tou nou sadaqa, nou met li dan sa kategori de ankouraz lezot mousalman. Sa enn kou la, li pou vinn enn danze pou nou iman. Parski riya pou koumans rant ladan. Nou pou fer aksion pou koumans fer plezir dimoun. Vwala, mo dir, "Wey, sa bay la, tou kout mo pe dir twa, li tir 50 000 roupi. Tou kout li tir 50 000 roupi." Li tann sa, sa enn kou la, li retir 50 ankor. Par kont, ki li bizin fer? Li bizin ena enn parti ki minim, li tire an piblik pou tou dimoun trouve, pou ankouraz zot, me mazorite so sadaqa li fer an sekre, ena pli boukou valer. E sa, ena boukou ayat Koran ek hadis. Kler sa? Ki Allah dir, "فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون." Sa kategori de "ولا خوف عليهم", seki zot pou kite dan dunya, "ولا خوف عليهم", seki zot pou zwenn dan axirat, "ولا يحزنون", seki zot kite dan dunya kan zot pe mor. Pe kone ki vedir "لا خوف عليهم ولا هم يحزنون"? "ألا إن أولياء الله." Zot tande, ha? "ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون." Bann kamarad Allah, zot pena khawf, zot pena traka. Zot pena khawf pou ki zafer? Seki zot pou al fer fas kot Allah subhanahu wa ta'ala. "ولا يحزنون", zot pa gagn traka kiksoz ki zot pe kite dan dunya. Alor, sa dimoun ki depans dan fi sabilillah, dan lanwit ek dan lazourne, an sekre oubien an piblik, Allah dir, "ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون." Zot pa pou gagn traka, ni dan axirat, e zot pa pou gagn traka seki zot kite dan dunya, zot ale. Sa kler ziska la? Tou dimoun? Right. Aster kalite de bann muttaqin. La, li demann, mo dir, mwa toultan, depi inpe bann ane, mo pe dir sa, ti pou bon enn dimoun dan Moris, par exanp, mo'nn fer li pou munafiqin, mo dir, dan Koran, ena munafiqin, apel sa enn tit, enn tit sa, munafiq. Apre, dan Koran, li dekrir bann munafiqin. Zot konpran Urdu inpe, non? منافقین کا جو صفت ہوتے ہیں۔ Savedir, munafiq ena bann sifat. Par exanp, li pares pou fer swalat. Par exanp, enn lexanp de kalite de bann munafiqin dan Koran, "إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى." Kan li dibout pou fer namaz, li fer li avek lapares. Kan li dibout pou get foutbol, la, li, lizie bien ouver, lafatig travay pa fer okenn lefe lor li, la, si pou asize, so lizie pa pou bat ditou. Sa mem dimoun la, kan li ti dan Esha la, imam inn tard enn tigit 2 minit, oh, oh, ah, li pe toufe anbaye. Li depan lor kisannla pou sanz sa mindset la, li depan lor mwa. Ki kiksoz ki mo donn pli boukou linportans dan mo lavi? Parski sa swalat ki nou fek fer namaz Esha la, li kapav dernie swalat sa. Rasoul sallam dir, "صل صلاة مودع", fer namaz koumsi dernie swalat. Me kisannla ki kone ki nou pou refer swalat ankor? Me kifer ki dan swalat la, ena lapares, kan pou asize pou get foutbol la, pena lapares? Kisannla ki'nn kre sa sikolozi la dan mo latet? Kisannla ki'nn fer mo latitid vinn koumsa? Kisannla ki'nn build sa mindset la? Se mwa. Se mwa ki pou bizin sanz sa. Alim pa pou kapav sanz sa. Orater pa pou kapav sanz sa. Lamazi pa pou kapav sanz sa. Se mwa ki pou bizin sanz sa avek led Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, dan Koran, ena enn tit ki apel Muttaqi. Ki tit? Parey kouma ena enn tit de Alladhina amanu. Parey kouma enn lot tit de Munafiqin. Aster Allah, li pa'nn donn sa bann tit la dan Koran, apre sakenn li, li al fer so zefor personel, li pou dir, "Twa to munafik, twa to munafik." Non. Allah subhanahu wa ta'ala inn dekrir kalite de bann munafiqin, parey kouma li'nn dekrir kalite de bann muttaqin. Kler la? Aster, si enn dimoun anvi fer enn devwar, ki li fer? Enn devwar la, enn homework. Fer kouma li dir, "Mo pou pran 6 mwa, mo pou fer li. Toulezour, mo pou fer 15 minit." Li koumans trap Koran depi koumansman. A sak fwa ki Allah dekrir enn muttaqi, li not sa kalite la. Kler la? Ki mo pe dir? Mo donn zot enn lexanp pou zot konpran. Allah dir dan Soura Baqara, Alif Lam Mim. Apre? Hein? Dhalikal kitabu, Imam? La rayba fi, apre? Hudan lil muttaqin. Enn gid pou bann muttaqin. Answit, Allah inn donn sis kalite de bann muttaqin. Right. Surah Baqarah. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى، Allah kontign apre, li dir, أولئك هم المتقون. Sa se bann muttaqi. Right la. Dan Surah Ali Imran, Allah dir, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Jannat inn prepare pou bann muttaqin. Allah pa nek kit nou koumsa, li sorti la, li koumans dir, non, Allah dekrir bann muttaqin. Kisannla? Ekoute. الذين ينفقون في السراء والضراء. Selwi ki depanse kan li ena, e kan li pena osi, li depanse dan fi sabilillah. Nou pran enn dimoun extra mizer, li pe travay zis 100 roupi par zour. Li tir 50 sou, li fer sadaqa. Eski li pa tom parmi sa kategori dimoun ki li dan difikilte, li fer sadaqa? Me sinpleman, li demann enn sertenn lintelizans ki travay. Kan pe dir fer sadaqa, zame inn dir li, to travay 100 roupi e to depans 90 roupi, al depans 150 roupi, al vinn dan det, al depans dan fi sabilillah, zame Allah pa pe dir sa. Se pou sa ki ayat Koran la pe dir, الذين ينفقون في السراء, kan li ena osi li depanse, وفي الضراء, kan li pena osi li depanse. Sa se kalite de bann muttaqin. Answit, Allah kontign dir, والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Allah kontign dekrir bann muttaqi. Alor, dan kalite bann muttaqi, ena ki li depans larzan dan fi sabilillah azza wa jal. Li fer sadaqa. Sadaqa wajiba e sadaqa ghair wajiba. Bann sadaqa ki obligatwar e bann sadaqa ki pa obligatwar, kouma ena dan sa ayat Koran la. Right la. Deziem. Dan Surah Dhariyat, Allah pe dekrir bann muttaqin ankor, إن المتقين في جنات وعيون. Bann muttaqi dan jannah e dan uyun, se bann delo ki sorti depi anba. Bann lasours dan jannat. Right la. Answit, li dir, كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. Dan lanwit, zot dormi tigit. وبالأسحار هم يستغفرون. Zot fer istighfar dan ler sehri. Kalite de bann muttaqin. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. E dan zot larzan, ena drwa de bann selwi ki pe demande e bann ki pena. Mahroum, se seki pena. Savedir sa larzan ki nou ena la, ena drwa de bann foukara, bann dimoun pov, e bann dimoun ki Allah inn donn zot sa drwa de pran larzan an sadaqa oubien an zakat. Alor sa se kalite de bann muttaqin. Sa kler? Kot nou ena la? Konbien minit? 48? Right, zot donn mwa ankor konbien minit? 7 minit? Zis 7 minit, inshallah. Aster kan nou pou fer sadaqa, ki kalite sadaqa nou pou fer? Nou pou fer sadaqa parey kouma garson Adam alayhis salam inn fer. Enn la so sadaqa inn aksepte, enn la pa'nn aksepte, ouswa nou pou fer sadaqa kouma seki inn aksepte la? Ha? Kler? Alor, Allah dir dan Surah Ali Imran, "لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون." To pa pou atenn lapiete, to pa pou gagn taqwa, to pa pou gagn iman, to leker pa pou ranpli avek iman osi lontan to pa fer sadaqa, infaq, kiksoz ki to kontan, pa fer kiksoz to pa kontan. To'nn kwi briani la, so-so, to pran li, to al donn vwazin la. To pa atann dan 2 zour, to'nn gard li, kan personn pa le manze lakaz, aster to sof li bien, to met enn tigit zwayon frir lao, lerla to al kit li kot li. Be kifer to pa manz li tomem? Kifer to pa, be, mo pa pe dir pa gagn drwa donn sa manze la, si manze la bon. Me selman, kifer nou pa donn li kan nou'nn kwi manze la so-so? Parski kifer nou gagn traka, atansion li fini. Be ما نقص مال عبد من صدقة. Zame larzan enn serviter, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pou diminie kan li fer sadaqa. Zame pa pou ariv sa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, manze enn pou de, manze de pou kat. Oubien trwa. Right la. Savedir kan nou pou fer sadaqa, nou bizin fer li avek enn bon leker e enn bon kiksoz. Pa fer sadaqa enn kiksoz ki, koumadir, Avoy li, to kone bann pomdamour la pe gate, dan plas nou zet li, avoy li kot li. Non, be kifer to bizin avoy li kot li? Si to kapav servi li, to servi li tomem, si to pa pou kapav servi li, li osi li bizin pa kapav servi li. Sa apel sa tibu nafs, kan mo fer sadaqa, bon, ena so hadis pou vini la. So sadaqa, mo bizin fer li avek tib nafs, avek kontantman kan mo pe fer sa sadaqa la. Sa kiksoz ki mo kontan pou manz li, sa kiksoz ki mo kontan pou abiye, sa kiksoz ki mo kontan pou gard sa larzan la, mo bizin parey kontan sa pou sa dimoun ki mo pe fer sadaqa la. Lerla li ena pli boukou valer kot Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Kler? Allah subhanahu wa ta'ala dir, avertisman aster. Avertisman bann dimoun ki zot pa'nn pran kont sa explikasion la, zot. Lerla Allah dir dan soura Munafiqun, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mawt." Depans dan sa larzan ki Allah inn donn zot la, avan ki lamor tous zot. Enn avertisman grav sa. Ena boukou aksion ena dan Koran. Me pa pou tou aksion Allah inn dir sa avertisman la. Sa avertisman la inn vinn konsernan depanse dan fi sabilillah. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa anfiqu mimma razaqnakum." Depanse de seki nou finn donn zot. Min qabl, avan ki, an ya'tiya ahadakumul mawt, avan ki lamor vinn devan enn parmi zot. Lerla ki li dir, "Rabbi, o mo Rab, lawla akhartani ila ajalin qarib." To donn mwa enn ti letan ankor, fa assaddaqa, mo pou fer sadaqa, wa akun minas salihin, mo pou vinn enn bon dimoun. Nou pou atann sa la? Bann zenes pou atann sa? Be enn bay inn al dan Cascade, inn ale, inn res ale, pa'nn retourne. Pena laz sa. Pena laz pou mor. Ti zanfan inn gagn ti korona, inn fini fer vaksin, sipa ki'nn arive, apre inn tonbe, pok. Lot sipa zanfan la pena okenn problem, inn tonbe, pok. Lot inn al lekol, inn tap ar bis, pok. Be sa toulezour, dimoun pe mor de tou laz. Eski sa pa sifi pou fer nou reflesi ki mo bizin fer tawba pou mo pa vinn parmi sa bann dimoun ki kan lamor inn vinn get mwa, mo dir, "Allah, Rabbi rji'un, la'alli a'malu salihan fima tarakt." Kouma ena dan soura Mu'minun 23, Allah, mo dir, "Allah, aster retourn mwa, mo pou al fer bon zanfan aster." Me pa pou arive sa. Pa pou arive, zame pa pou arive, pa'nn ariv personn, e pa pou ariv pou nou osi. Alor ki nou fer tawba, nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Mo donn zot zis de trwa hadis lor sadaqa, zis pou ki bann frer gagn full kouraz e motivasion pou depanse dan fi sabilillah. Kan mo pe dir depanse, mo pa pe dir sa dimoun ki pe gagn 100 roupi, li pe gagn 9000 roupi par mwa, al depans 10 000 roupi. Mo pe dir li depans 100 roupi. E 100 roupi la, fer li vinn 3, 3 roupi. Dan enn mwa, to depans 3 roupi toulezour. Mo pou dir zot kifer la. Mo donn zot enn hadis pou dir zot kifer. Pena okenn problem sa. 3, 3 roupi toulezour. Mo ena zis 100 roupi pou fer sadaqa, dapre mo travay ki mo ena, mo depans, mo pran sa 100 roupi la, mo diviz li toulezour, mo fer sadaqa. Right? Nou pou get sa pou vini la. La, hadis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Sahih Muslim. Li dir, "Ma tasaddaqa ahadun bi sadaqatin," pena personn ki fer enn sadaqa, min tibin, ki bon, avek bon nafs e enn bon kiksoz, e avek enn bon nafs, kouma dir, ayo papa, donn li sa la, so leker pe rise papa, pou li donn sa. Dir ki mo bizin pas par sa sime la, la pa ti pou perdi sa 10 roupi la. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, li donn bon kiksoz avek bon lintansion e bon nafs. Kone nafsiyat, nafsiyani, hein, nafsani, so nafsani acha hai jab paisa deta hai. Right la, so nafsani acha. Alor ki li dir, la, wala yaqbalu Allahu illa tayyib, parski kifer Allah pa pou aksepte, aster seki bon. Bon lintansion, bon kiksoz, avek bon nafs ki pe done. Zis sa ki Allah aksepte. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, illa akhadhaha ar-Rahmanu biyaminihi, exsepte kan li fer sa sadaqa la, Allah subhanahu wa ta'ala pran li dan so lame drwat. Mem si enn tam, e ki li fer ar li? Fatarbu fi kaffi ar-Rahman, e sa pou peple dan lame Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Kone ki pe dir sa hadis la la? Mo'nn fer 1 roupi sadaqa, mo'nn fer enn tam sadaqa, mem sa enn tam la, Allah subhanahu wa ta'ala met sa dan so kote drwat, dan so lame drwat, e sa pou kontigne, yanmi, vedir, li pou peple dan lame Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, hatta takuna a'zamu min al-jabal, ziska ki li pou vinn pli ot ki enn montagn. Rasoul sallam pe dir, mem enn tam si to'nn fer sa. Alor, sa montre rekonpans kan ena pou nou fer sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kouma mo'nn dir zot, ma naqasa malu abdin min sadaqa, zame enn serviter so larzan pou diminie kan li fer sadaqa. Right la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir Aisha radiyallahu anha, ki li dir, non, Adi ibn Hatim dir, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ena riwayat, li dir Aisha, اتقوا النار ولو بشق تمرة, ki protez twa kont Jahannam par fer sadaqa, mem lamwatie tam, lamwatie. Zot trouve kouma li pe, Allah pa pe koz avek sa dimoun ki ena milioner la, la. Li pe koz avek sa dimoun ki pena la, ki fer? Sa se le benchmark. Kan sa ti dimoun la, li, li pe kapav fer sadaqa lamwatie tam, selwi ki ena, li fer sink tam, selwi ki ena, li fer 1 tonn, selwi ki kapav fer 10 tonn, li fer 10 tonn. Me selman li pe ansegn selwi ki pli feb. Zot trouve ki li fer? Li ansegn selwi ki dan first, kouma fer lexame dan first pou pas lexame first, parski otomatikman sa ki dan second, li pou kapav fer lexame first. Kler la? Right. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, سبعة يظلهم الله. Tou sa bann hadis la dan Bukhari, dan Muslim, pa bizin gagn traka, tou hadis otantik. Exsepte kelkefwa dan Tirmidhi oubien dan Ahmad, me sa osi li otantik. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, سبعة يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله. Ena set kategori dimoun zour Qiyama ki Allah subhanahu wa ta'ala pou protez zot kont soley par lonbraz so tronn. Right la? Parmi ladan, رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما صنعت يمينه. Ki enn dimoun ki'nn fer enn sadaqa, e li'nn kasiet sa sadaqa ki li'nn fer la, personn pa kone, so madam pa kone, so zanfan pa kone, so misie pa kone, personn pa kone, ziska mem ki kan li'nn fer sa sadaqa la, lame gos pa kone ki lame drwat inn done. Sa kategori dimoun la, li pou vinn parmi set kategori dimoun, enn parmi set kategori dimoun ki zour ki pa pou ena okenn lonbraz, exsepte lonbraz tronn Allah subhanahu wa ta'ala, sa dimoun la, li pou parmi ladan. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, صدقة السر تطفئ غضب الرب. Kan enn dimoun li fer sadaqa an kasiet, sa apez koler Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Nou demann dwa avek Rabbul Alamin. Non, mo donn zot, si se enn hadis lor sadaqa dan Ramadan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, من فطر صائما كان له مثل أجرهم. Selwi ki donn iftar pou enn dimoun ki roza, li pou gagn mem rekonpans ki sa dimoun ki'nn gard roza la, من غير أن ينقص من أجورهم شيئا, san ki diminie rekonpans de sa dimoun ki'nn gard roza, ki'nn pran iftar la. Sa se barakat ki ena dan Ramadan. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti parmi bann dimoun ki pli zenere, e sirtou li vinn boukou pli zenere kan dan Ramadan, li zwenn Jibril alayhis salam, ki fer li fer revizion Koran dan Ramadan tou le lanwit. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lerla, li vinn boukou pli zenere ki li ti ete. Toultan li boukou zenere, me dan Ramadan, li ti boukou pli zenere, e sa pou montre so kominote ki vinn zenere dan Ramadan. Nou bizin fer sadaqa tout long lane, me sirtou dan Ramadan. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم رد شبابنا وشاباتنا إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.